Siemano, z tej strony Julek i Dawid. Oj, za dużo słońca, jednak to chodź na biuroko. Razem będziemy stać, żeby było uczciwie. Albo też zaciąć. Aha. Dzisiaj testujemy Brain Blasters Saur level 3. Najgorsze otwieranie. Trzeba tyle namęczyć na tym otwieraniu. To jest 3+. Toxic Waste'ami się prawie... Toxic Waste'ami to tata mnie musiał podnosić na nogach. Nogami do góry. No i musiałem to wypluć. Bo ja się tym nawet zakrztusiłem. Ale nie tym, tylko Toxic Waste. A to jest Brain Blasters. Przysięgam, że już nigdy nie dotknę Toxic Waste. Chyba, że te zwykłe. Okej. Jest to smak kolowy, ale nie gazowany. O, udało się. Wreszcie. My się chyba więcej męczyliśmy na otwieraniu niż na reszcie odcinku. I teraz to już podarte na maksatery. Teraz tego nie otworzymy jednak. O nie. Nie otworzymy jednak. Dobra, bierz pierwszy. Okej. To jest cytryna. O nie. Nie, ale cytryna jest mało kwaśna. Zawsze cytryna jest mało kwaśna. Dobra, a ja mam... Z tego co mi się wydaje to blueberry. Dobra. Pokaż. Ej no. 3, 2, 1. Na razie jest luz, ale potem jak pogryziesz to... No jest luz. I się już zaczyna. Tak trochę. Mi też tak lekko. Musisz szybko gryźć, bo mało... O! Ale kwaśne. Już zaczęło? No. Słyszałeś? Dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!